Tu m'as manqué. Toi aussi. Allez, viens. Bon, ça, ça fait plaisir. Je suis heureuse de te revoir, mon cœur. Moi aussi. Mais tu te souviens encore de mon adresse? Non, j'avais oublié, mais j'ai entendu du bruit, j'ai vu de la lumière, j'ai entendu « I got you under my skin ». Diouva. Alors, je t'ai manqué? Mais oui, trop. Tu sais, j'ai repensé à notre week-end à Venise, comme c'était romantique, ah, la gondole, ouais. Le canal, le resto. C'était trop bien. Allez, embrasse-moi alors. Bon, t'as pas de temps, hein? Allez, on y va. Oh, déjà? Oh, ok. Alors, et toi, qu'est-ce que tu racontes de beau? Bah, tu sais, rien de spécial, hein, je bosse pas mal, donc c'est la routine. Ouais? Et tu fais quoi tes journées? Tournage, boulot, pff, la même chose. Et tu fais plus tes soirées là comme avant? Ah non, c'est fini ça. Tu sais que maintenant je suis en couple. T'es en couple? Ma copine jalouse. Tu te rappelles quand les soirées qu'on faisait? C'était dingue. Les boîtes de nuit, les nanas. Ça remonte tellement à loin. Mais je t'avoue que ça manque un peu quand même. T'étais un sacré séducteur quand même. Hein. Tu draguais tout ce qui bougeait, mec. J'étais pas le seul, tu sais. Toi aussi t'étais pareil. Sauf que moi j'ai pas changé, je suis toujours célibataire. Toi t'as changé, regarde-moi ça. T'es tout à plat là. Tu rencontres n'importe quoi, c'est juste une question de respect par rapport à ma copine. Oh, mais arrête. Mais amuse-toi un peu. En plus, tu me dis, elle est jamais là. Donc, qu'est-ce que tu risques? Mais tu veux que je fasse quoi? Bah, si tu vois une nana de temps en temps. Ouais. Elle le saura jamais. Elle est jamais là. Alors, profite. T'as raison. C'est vrai. Mais oui, c'est vrai. T'as raison. Mais oui, j'ai raison. C'est bien ça. Profite. Ok. Je prends ton salaire. Profite. Hey, salut. Salut. Je suis Jensen, Aitel Jensen. Ah bon? Tu ne connais pas? Ah non, désolé. Non. Bah, je suis acteur connu. Bah désolé, je te connais pas. Bon, c'est pas grave. Je voulais savoir si on peut se revoir. Non. Non? Non. Tu sais quoi? Tiens, regarde. J'ai marqué mon dernier numéro. Mais j'ai pas marqué les deux derniers chiffres exprès. Hein. Comme ça, tu les trouves. D'accord, mais je suis vraiment pas intéressé en fait. Mais tu m'appelleras quand même. Je rigole en fait. Les deux derniers chiffres, c'est le 05. Ok? Ok. Allez. Au revoir, mon ange. Hé, hey, je sais que tu me regardes. Et c'est quoi les deux derniers chiffres? 05. Merci. Un bon bonheur. Hé, je suis Jensen. Aitel Jensen. Aitel? Oh, merde. Mais, non, mais tu te fous vraiment de ma gueule, toi? Je vais te buter, tu sais. Ah non, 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 tu veux pas me buter. Tu m'aimes trop, donc tu veux pas me buter. Tu te souviens que tu m'as largué par SMS, quand même? Ça fait longtemps, ça remonte à loin, cette histoire. Tu crois que j'ai oublié, moi? Je voulais juste prendre du recul, c'est tout. Prendre du recul? Oui, oui. Ça veut dire que tu m'aimais toujours? Hein? Tu m'aimes toujours ou pas? Oui, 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 je t'aime, je t'aime. D'accord, je... d'accord. Ouais, allez. Attends, Aitel. Oui. T'as toujours le même numéro? Oui, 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 oui. D'accord. Alors cette fois, c'est moi qui t'appelle, ok? Ok, ok, ok. Allez, bye. Bye. Aitel! Quoi? Fais bien attention à toi cette fois. Je t'ai à l'œil. Ok, ok. Complètement cinglé, celle-là. Je crois que je t'aime toujours. Tu sais bien que j'aime Alice. Et puis on a déjà essayé entre nous, ça marche pas. Oui, mais il se pourrait qu'aujourd'hui ça puisse le faire entre nous. Franchement, je sais pas. Je sais pas du tout. Bon. Je dois travailler. On en reparlera de toute façon. Hein. Bon, ok. Je t'appelle ce soir. Ok, vas-y. Allez, à ce soir. Ah, ouais. Marc, ça va? Ouais. Vas-y, vas-y, on. Qu'est-ce qui se passe, Aiden? Pourquoi tu m'as dit de venir? Bah, raconte! En fait, j'ai rencontré une nana dans un parc l'autre fois. Et maintenant, on se téléphone souvent. Bon, alors, mon salaud, toi, hein? Tu pars pas de temps, hein? Et alors, c'est quoi le problème? Le problème, que j'ai revu aussi une ex. Elle est complètement barge. Mais je l'ai fait croire que je l'aime toujours. Mais alors? Bah quoi? Tu te souviens de Stéphane? Stéphane. Notre pote qui est parti vivre à Londres. Ouais.
Je me rappelle surtout de sa mère, qu'est-ce qu'elle était bonne! C'est quoi déjà son prénom? Marie, c'est Marie, hein? Bah justement. Justement quoi? J'ai une relation avec elle, voilà. Tu tapes la mère de ton pote! Oui, enfin mon pote, ça fait des années que je l'ai pas revu, hein. Putain, t'as de la chance, mec, qu'est-ce qu'elle est fraîche, sa mère! Oui, mais c'est pas le problème. C'est quoi le problème? Bah, j'ai une relation avec plusieurs filles en même temps, j'arrive plus à gérer, moi. Arrête, tu sais gérer. Et puis ta copine, elle est pas là. Elle le saura jamais, donc profite. Tu crois? Bah oui! Faut juste qu'elle se rencontre pas, voilà. T'as raison. Je vais faire ça alors. C'est bien ça. Ouais. Ok, cool. Mon amour. Tu es l'amour de ma vie. Je pense à toi jour et nuit. Ah, c'est bien vrai ça. Mais même quand je dors, je rêve de toi. Pourquoi tu m'as demandé de venir aujourd'hui? En plus, je vais être en retard au boulot là. Mais c'est pour te dire que je t'aime. Tu es l'amour de ma vie. Je pense à toi jour et nuit. Ah oui? C'est vrai? Bah oui. Tu sais quoi? Même quand je dors, je rêve de toi. Je t'aime aussi, bébé. Alors, tu m'aimes? Mais oui, je t'aime. Tu es l'amour de ma vie. Je pense à toi jour et nuit. Oh, t'es mignon. Tu sais quoi? Même quand je dors, je rêve de toi. Ok, je t'aime. Embrasse-moi. Tu sais que si tu m'avais pas rappelé, je t'aurais coupé les couilles. Hein? Je sais que t'es cinglé, mais quand même... Comment? Non, je disais que je t'aime. Tu es l'amour de ma vie. Je pense à toi jour et nuit. Tu sais que si tu mens, je te tue. Ah non, je mens pas. Tu sais quoi? Même quand je dors, je rêve de toi. Allez, embrasse-moi, salopard. Alors comme ça, tu me trompes. Hein? Ah, bah, qui t'a dit ça? Oh, une fille qui m'a contactée sur Insta, elle arrête pas de m'appeler un numéro masqué, j'en peux plus. Ah, c'est mon ex, Annabelle. Elle est complètement folle, hein. Il faut surtout pas la croire, hein. Mais tu sais quoi? Je t'aime, voilà. Tu m'aimes, arrête. Moi, je t'aime pas. C'est pas de l'amour entre nous, c'est du sexe et tout. Mais attends, mais moi, je veux vivre avec toi. Non, mais tu nous vois vivre tous les deux. Moi, je me vois pas faire les courses, la bouffe, le ménage. Je suis une artiste, moi. J'ai besoin de liberté. Attends, tu dis ça parce que tu fais juste la crise de la quarantaine, hein. Mais moi, je veux finir ma vie avec toi, voilà. Écoute, Aïtel, on est bien comme ça. On se voit de temps en temps, on fait l'amour, mais c'est bon, je t'appelle quand je rentre de l'autre, hein. Mais attends. Au revoir, mon chéri. Oh là là! Et Céline? Mais qu'est-ce que tu viens foutre ici? Ben, tu me manquais, je suis venue te voir. Oui, mais on se voit tous les lundis, on n'est pas lundi. Ben, on s'en fout de ça. Bah non, moi je m'en fous pas. Bon, c'est pas grave, allez hop, entre. Mona? Laisse montrer. Mais attends, qu'est-ce que tu viens faire ici? J'ai des invités, je peux pas parler. C'est qui ces invités? Et pourquoi? Bon, écoute, tu dis que t'es ma cousine, ok? Enfin, ne dis rien, c'est mieux. Mais c'est qui ces invités? Pourquoi je suis ta cousine? Je t'expliquerai. Céline, je te présente ma cousine, hein, Mona. Elle vient tout droit du Brésil. Qu'est-ce que tu racontes? Salut. Vas-y, rentre. Bonjour. Oh, merde. Entre. Pourquoi tu refermes la porte? Je peux pas te faire entrer parce que... Pourquoi? J'ai su en répétition de ton âge. Eh ben on s'en fout, on le fait m'entrer quand même. Bon, ok, écoute. Tu dis que t'es ma sœur, ok? Pourquoi tu veux que je dise que je suis ta sœur encore? Parce qu'en fait, ils voulaient rencontrer ma sœur et ma sœur est pas venue. D'accord? Comme ça, ils vont pas se vexer, donc tu dis que t'es ma sœur. Ok. Ok? Oui. Allez, ok. Bon, allez, je vous présente Annabelle, hein, ma sœur. Bonjour. Bonjour. Allez, vas-y, rentre. Bonjour. Allez, trop jolie. Aïtel, hein? Mets-nous la musique. Bah ouais, mais... Pour qu'on puisse danser et fêter l'événement. Attends, Aïtel, je vais mettre la musique. Ah ouais, mais bon... Allez, Aïtel. Non, mais merde, j'ai pas envie de danser. Allez, viens danser pas... Allez, les filles. Bon, ça va. Ah, super, vas-y. Allez, danse, mon amour. Quoi? Comment ça, mon amour? C'est pas ta sœur? Hein? Bah non, je suis sa copine. Il a menti tout à l'heure.
Quoi? Et toi, mais je pensais que tu n'aimais que moi. Mais toi, je vais te tuer en fait. Dis-nous tout de suite, tu aimes qui? Choisis. Personne, voilà. Mais tu te fous de moi? Moi, tu m'as dit que tu m'aimais. Oh, ta gueule, la connasse. Mais de toute façon, t'es qu'un connard qui s'est même pas baisé. Tu connais que deux positions, toi. Le missionnaire, la levrette. Eh, tu te calmes, hein. Mais c'est vrai en même temps. Le missionnaire, la levrette, ça fait que deux. Moi, j'ai pas de problème avec lui. De toute façon, faut pas la croire, elle raconte n'importe quoi, alors, hein. Mais ta gueule. Aïe. Je vais te pisser dessus, moi. Je me casse, de toute façon. Ça va pas, non? Connard, va. En tout cas, moi, Ethel, jamais je te pisserai dessus. Ouais, c'est ça, allez hop. Dehors, la connasse, allez hop, allez. Ils font chier, franchement. T'es vraiment un enfoiré de merde. Ah, mais ça va pas, non? Ah. J'ai oublié un truc. Quoi encore, toi? Ah, mais ça va pas, non?